Hi, my name is Anoriell and welcome to my channel. Here we do reactions, mostly on BL and GL content and mostly from Asian countries. And today we are watching Love in the Air episode 12. So next week is the last regular episode, I think, 13. And then we got the special that you kind of have to pay for. And I don't think we're allowed to do reactions on that on YouTube. I don't think their normal reaction guidelines are probably not going to be valid for that one. But I'm not sure. But that's my guess. So this and next episode is probably the only reactions you will see on YouTube. Let's just put it as that. And while on the topic, on YouTube, this is a highlighted reaction with a small screen. Super small screen. That is because we have guidelines, as I said. Which you probably know by now. Because, let's face it, we're on episode 12. So hopefully you haven't missed that. But there are guidelines. So if you want the full episode, the full reaction, unedited, with a bigger screen, Patreon is your way to go. And the link for that is down below. And it's also a great way to support me, my channel, and all the shenanigans we're up to. Okay, so last episode. I mean, Pi was on my, shit list. Let's just be honest. I was not his biggest fan after the first two episodes in their story. But last episode, he redeemed himself. Like, I could see character growth. And as I said in the last reaction I did, that is more than we get in a lot of these series. Like, a lot more. Sometimes we get a weird little I'm sorry. And then the same behaviors kind of still are there and they repeat each other. So what was it you were sorry about? You never specify and you never changed your behavior. But here, he acknowledged last episode that, you might see me as a crazy stalker thing and that might be the only thing you see. So he acknowledged he is self-aware of his behavior, at least. No, he didn't say, I am sorry for my behavior, which would have been nice. But he is at least self-aware of it, which is a big step. That's a big step, people. Like, how often do we see that? When we see these kind of toxic behaviors? Not that often, I wouldn't say. Number 2. He's, like I said, last episode and the episode before, he respected Sky's boundaries. When Sky said, no, do this, do that, you're sleeping on the floor, you're doing that, he did it without questioning. He lowered himself so much that he freaking cleaned the bathroom. So yeah, if I was a friend and Sky told me about this story, about how they met and the red flags with him harassing and stalking him, I would be a little bit like, are you sure that you would? And then I heard the second part of the story. I would be like, okay, still a little bit of red flag, But if you feel comfortable, I won't judge you if you are in this relationship. I will look out for you. And if I see anything that's going haywire, I will pull you out. And yeah. But I will, as a friend, support your decision here. Because, I saw character growth. He owned his actions. So he's off my shit list. I'm okay with him. He's off it. I acknowledged it. There you go. See? And this is what we want in a series, people. Character development. That makes kind of sense. He found someone that put him in his place. That wasn't the regular, oh my god, this guy is rich, he's handsome, I need to
He found someone that said no. No. Now, we know that Sky has trauma. And part of his no is because of that trauma. Sure, we know that. Pry suspects something, yeah, but he doesn't know yet. We have to remember that. He doesn't know yet. But he's still... So he doesn't know that sometimes when Sky says no, he kind of probably means yes, but he doesn't dare to say it because he's trying to shield himself. And no, I'm not saying a no can be a yes when it comes to, you know, it can, but that is usually in BDSM play, and that's a whole other thing, and you need to have talked about it first. You need a contract, you need to have talked about it. We discussed this a lot of times in this series and in other series, you know. In BDSM, communication is key. You need to know your boundaries, and especially if you're gonna turn a no or a no into a yes and do all of that thing and that kind of play, you need to have talked about it before. If you hear a no in sexual situation, make sure, really make sure that, you know, the first impression should be, yeah, that was a no. I should back up. And let's have a conversation. What went wrong here? So I'm not saying, you know, that no isn't turning into a yes, but the whole being close to, the whole hanging around, the whole dating thing, more or less. That's what I meant when I mean that sometimes Sky says, no, don't call me, when he actually means, yes, call me. I want to talk to you. I enjoy your company. That's what I mean. And people sometimes do that, especially if we have trauma, because we try to shield ourselves. But in reality, all we want is someone to break that freaking wall. We are begging someone to break that wall. But we don't bear to break. We can't break it ourselves. That's just not gonna happen. So yeah. I saw character growth last episode. He's off my shit list. That was a long intro. Let's dive into this episode. I will talk to you afterwards. Ôi! พี่พายทำอะไรอ่ะแค่ปาดนิดหน่อยเองไม่เจ็บหรอกล้มเจ็บกว่านี้เยอะไม่เป็นไรที่ไหนอ่ะเพื่อนผมมาเคยโดนคัตเตอร์บาดจนต้องให้หมอเย็บมาแล้วนะแล้วเนี่ยคัตเตอร์อ่ะผมเพิ่งจะเปลี่ยนใบมีดใหม่อ่ะคมจนแทงคนตายได้เลยอ่ะแผลมันลึกไหมเนี่ยดูดิเลือดไหลใหญ่เลยอ่ะพี่ชักเจ็บแผลแล้วแท้เนี่ยผมบอกแล้วแผลมันลึกแน่เลยอ่ะเราไปหาหมอกันดีไหมพี่พายยิ้มอะไรพี่เจ็บจนเป็นบ้างยังมีหน้ามาล้อเล่นอีกนะ But you really cared. Think he got really happy. พี่กดยิ้มไม่ได้ผมไม่ได้เป็นห่วงสักหน่อยยื่นมือมาโอ๊ย Stop teasing him. โอ๊ยพี่พาย
อย่าเพิ่งโดนน้ำนะ แล้วก็ใส่ยาทุกวันด้วย เป็นห่วงพี่หรอครับ Well, that was pretty obvious, wasn't it? ถ้าสกายจุ๊บสักทีนะ พี่ว่าน่าจะหายเลย You're just trying to get a kiss from him. See, you did it. ไว้นะครับหาย พี่จะซื้อของพวกนี้เหรอครับพี่เห็นมีเต็มห่อเลยนะ You don't understand the stationary ม addict. าวางทิ้งเอาไว้แล้วมันก็หายหมดเลยอะแต่ที่คณะก็แบบนี้แหละพี่ นี่ถ้าเกิดว่าวางกระเป๋าตังค์ไว้นะ ไม่หายหรอก แต่พอเป็นเครื่องเขียนอะหายเกลี้ยงเลยอะนี่ผมกะว่าแบบจะซื้อสติกเกอร์ติดไว้แล้วสติกเกอร์ชื่อมีอะไรอะพี่พาย แล้วของพวกนี้เนี่ยที่หมาลัยไม่มีขายเหรอ ก็ที่ห้างมันถูกกว่า ความรู้ใหม่เลยนะเนี่ย พี่คิดว่าสกายแค่หาข้ออ้างชวนพี่ออกมาเดท Hmm. ก็ที่ห้างมันถูกกว่าจริงๆอะเนี่ยอันนี้ก็ถูกกว่า นี่ก็ถูกกว่า Kinda. He wanted, อันนี้ but ยิ่งถูกกว่า don't เลยอะ ถูกกว่าจริงหรือเปล่านะ ถูกกว่า don't call him out. สกายกินเถอะพี่ย่างเองได้ พี่กินไปเถอะ แล้วทำไมถึงเลือกร้านนี้ล่ะ ก็ผมอยากกิน ไม่ใช่ว่าพี่เคยบอกหรอครับว่าพี่ชอบกินเนื้อย่าง เปล่าสักหน่อย Stop calling him out. Just enjoy that he knows what you like. ใหญ่จังอ่ะ กินหน่อย ตั้งแต่ป่วยหนก่อนผอมมาตั้งเยอะ พี่พายอย่าเล่นดิ พี่ไม่ได้เล่นให้พี่ป้อนอยู่อ้าปากมาเร็วถ้าไม่อ้า พี่จะง้างปากในปาก Hmm. พี่พาย คนมองหมดแล้ว Yeah, so eat it. พี่ไม่สนใจอยู่แล้ว Eat it fast, สายตาพี่ and they won't ให้ notice. น้องสกาย ถ้าสกายไม่กิน You are making this a scene. คนเขาจ่อยผิดผมก็มองมาเป็นแฟนกันนะ Aren't he though? เข้าใจผิดจริงๆนั่นแหละ น้องครับ เปล่าครับ เมื่อกี้น้องน่าจะเข้าใจอะไรผิดอยู่ พี่จะแก้ให้ถูกกันหน่อย คนเนี้ยเมียพี่นะครับ ไม่ใช่แค่แฟน แล้วก็ขอข้าวเพิ่มให้เขาด้วยครับ ได้ครับ พี่พาย พูดอะไรออกไปเนี่ย ก็เห็นเด็กบางคนแถวนี้ทำหน้ามันอยากให้พี่พูด เดี๋ยวพี่ย้ำได้ดีว่าพี่เนี่ยเป็นผัวของสกาย น้องครับ ไม่มีอะไรครับ อย่าทำหน้าแบบนั้นสิ หน้าแดงแบบนี้พี่ใจสั่นแย่เลย ผมไม่ได้หน้าแดงไม่ได้เขินด้วย ก็ควันมันร้อนอ่ะ หน้าเลยแดง ฟันร้อน ก็สวัสดีครับ เป็นพี่ยกให้ ก็ห้องเนี้ยมีแต่ความทรงจำของน้องสกาย ถ้าน้องสกายไม่ใช้ พี่ก็ไม่รู้จะมาทำไม ตรงนี้น้องสกายทำให้พี่ครั้งแรกนะ ตรงนี้พี่ลากสกายเข้ามาถึงห้องนอน แต่พี่ก็จำได้ด้วยว่าสกายอ่ะกระชากเสื้อพี่
อือหือ ไม่ใช่แค่ผมสักหน่อย ห้องเนี้ยพี่ก็เอาไว้ฟันคนอื่นอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ สกายก็รู้นี่ว่าพี่ไม่ทำแบบนั้นมาหลายเดือนแล้ว พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เวลาสกายแยกเขี้ยวใส่ พี่ก็อยากเห็นมันอีกนะ เวลาสกายบอกให้พี่อยู่ไกลๆพี่ก็อยากให้สกายยอมรับนะว่าอยากให้พี่อยู่ใกล้ๆ อืม หรือตอนที่สกายบอกให้พี่เบื่อ พี่ก็อยากบอกนะว่าพี่ไม่เบื่อสกายหรอก อือหือ ความรู้สึกพี่มันล้นขนาดเนี้ยใจพี่ทำไงดีล่ะ บอกพี่สิว่าพี่ต้องทำยังไงในเมื่อพี่ชอบสกายมากขนาดนี้เงยหน้ามองพี่สิครับ ทำไม พี่อยากจูบ ผมก็อยากให้พี่จูบผม อยากให้พี่ชอบผม สกายรีบแบบผมไหม Why did they go into the นอนคาบเช้าได้ พี่ Why did they go into the bathroom? They had a perfectly nice bed outside. คุณพี่ยอมแล้วงั้นพี่ขอ10 นาที ไม่สิ5 นาทีพอ พี่พากลับบ้านนะครับ รีบๆมานะ ครับ So what will happen at this party? Because they weren't going and now they're still going. So I feel like ไอ้กาย มึงเป็นบ้าไปแล้วหรือไงเนี่ยคำก็บอกเป็นของเขาบ้างแหละคำก็บอกยอมแล้วบ้างแหละ โทษนะครับห้องน้ำไปทางไหน but yeah, wasn't that ทำไมวันนี้พี่พายุไม่มาวะแก from Don't Say No, the secondary couple? บอกเลยจ้าว่าอดแดด เพราะว่าเห็นพี่พายุเขาประกาศมีแฟนไปแล้วนี่ ทำไมไม่เอาพี่พายุอ่ะ คนเนี้ยเขาหล่อขี้เล่น แถมยังต่างหากนะเฮ้ยแกเคยได้แล้วเหรอพี่พายอ่ะเขาไม่ยากอย่างถ้าแกไม่ผูกมัดนะเขาก็ตอบรับหมดแหละ แต่สงสัยคืนนี้แกคงอดแล้วว่ะ เห็นมีคนเขาจ้องพี่เขาตั้งแต่หน้างานแล้ว Hmm. So you heard something? Oh no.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  And because of your ex, whatever he put you through, I have a slight idea, because as said, I think me and Sky are very similar when it comes to our trauma. You can take his story and put it on my life, more or less, probably, on that abusive relationship. So I know this feeling. I know this. Yeah, that's all it takes. Oh god, he's gonna free spin. And I'm not even sure. It's probably wasn't what it looked like. You know, I know he was played before, but
I like how they use this to show us he's back in his trauma mind, kinda. Like he's reacting because of trauma. Like, yeah, and that shutting the world out. I like this visual. It's very... It's a visual cue that we see that he's triggered, which is an amazing storytelling thing. รู้ไหมว่าผมคิดถึงพี่มากเลยนะ Push him ผมรอ away. โทรศัพท์จากพี่ทุกวันเลย Dude, push him away. Be a bit rude. You can be rude. We know that. งั้นที่หลังเนี่ย ก็ไม่ต้องโทร ไม่ต้องรอพี่แล้วนะครับ พี่ถอดคิวเลยบอกหมดแล้ว เอาเวลาเนี่ย ไปเล่นกับคนอื่นนะครับ Are you seeing the pattern? He's avoiding you. Yeah. I'm glad you asked what you did wrong instead of asking what's up with him. I'm wondering what is wrong. ผมจะไปไหนหรือทำอะไรอ่ะ ก็เรื่องของผมนี่ครับ นี่รู้ตัวพูดอะไรออกมา ผมทำขนาดนี้พี่ยังไม่รู้อีกเหรอ ผมเบื่อพี่แล้ว สกาย นี่เล่นอะไรอ่ะ ไม่ตลกด้วยนะ เราหายไป2 อาทิตย์หาที่หอก็ไม่เจอหาที่มอก็ไม่อยู่อ่ะ กลับมาพูดแบบนี้อีกอ่ะ ต่อยเป็นพี่ก็ทนไม่ได้นะ ผมเองก็เบื่อไปเหมือนกันนะ เห็นพี่หลงผมแบบเนี้ยก็หมดสนุกแล้ว ผมไม่คิดว่าพี่จะโง่ขนาดนี้อะพี่เข้าใจอยู่แล้วว่าผมหมายความว่ายังไงอ่ะ พี่รู้ไหม ผมกั้นขำแทบตายที่พี่ซื้อของกินมาให้ผมได้ทุกวันน่ะ ซื้อทั้งทีอ่ะก็ซื้ออย่างอื่นดิ ผมเบื่อที่จะเล่นเป็นเด็กน่าสงสารแล้ว แล้วพี่ก็เลิกโทรมาหาผมสักที ผมรำคาญ พี่ไม่เชื่อ พี่อยากจะเชื่ออะไรก็เรื่องของพี่ ไม่เกี่ยวกับผม มันจะไม่เกี่ยวได้ยังไง เรื่องที่เกิดที่ห้องพี่ มันหมายความว่าเราคบกันไม่ใช่หรอ เราจบกันเถอะ ถึงผมจะไม่เคยเริ่มกับพี่เลยก็ตาม I mean, if I got that, I would probably... ไม่เชื่อ I would have a hard time believing it, but at the same time, I wouldn't know what to do. So I would probably, after a while, accept it. I would feel like it wasn't a satisfied explanation. Because he knows if he starts crying, he will start feeling and then he will start begging. The walls are going up. And with the walls, you compartmentalize your feelings. You put them in a box and bury it deep within you. At least that's what I used to do, or call it. Like I put all my emotions in a box. And then I put up on a happy face. I became the master of yeah, I'm super happy. Nothing wrong with me. And playing dumb. Because playing dumb and being happy was a lot... Yeah, was just a lot safer than being super smart and traumatized. Years of therapy.
years of therapy. You need years of therapy. Love won't fix it, but this is Fantasyland. Mm-hmm. .ยังไงมึงก็ต้องย้ายอยู่ดี ที่นี่มีความทรงจำกับเขามากเกินไป Kind of breaking my heart, dude.อยู่ไหนวะ หานี่เหรอครับ Did he break in? How did you miss him? You had to like go. Did you think it was a hallucination? แล้วนี่เนี่ย ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สกายล้อเล่นด้วยหรือเปล่า พี่ชายคนโต มีน้อง2 คน จบจากอังกฤษ ชอบแข่งรถ สนิทกับอากะล่อน คนทะลึ่ง อารมณ์ดี ยิ้มเหมือนคนบ้า ชอบกวนประสาท อย่าอ่านอย่า ลามก ว่างจนหน้าหมันไส้ หลงตัวเอง หล่อนักหรือไง เจ้าเล่ห์รู้ทันทุกเรื่อง พอแล้ว ถึงจะกวนประสาท Do this to him. Well, do it, because you need to, but จะหลงตัวเอง because you need to break that wall. ก็มีดีให้หลง But I remember how scary that was. แต่ใจดีที่สุด And once you start เหนื่อย crying, แค่ไหนก็มาหา ชอบทำให้ดีใจ อ้างอะไรดีถึงได้ชวนพี่พายออกไปข้างนอก พี่พายชอบซื้อของมาให้กิน อยากให้พี่พายกินของที่ชอบบ้างทำไงดี อยากให้พี่พายสนุก เวลาที่อยู่ด้วยกัน ทำยังไงดี พี่พายจะไม่เบื่อ come on, Sky, this is good for you. I know it's good for you. พี่อย่ามีคนอื่นได้ไหม มีแค่ผมคนเดียวได้ไหม ผมอาจจะน่าเบื่อ ไม่สวย ไม่น่ารัก I know that's how you see yourself, but that's not true. อย่าพูดคำว่าชอบกับคนอื่น นอกจากผม อย่าทิ้งผมไปไหน ใจเดียวผมคนเดียว ดูแลผมคนเดียว Your reading is dark ซื้ as อข้าวผม thoughts. คนเดียว
or darkest, but his inner ผ thoughts. มไม่มีอะไรดี แต่ผมจะพยายามนะ พี่อยากให้ผมทำอะไร ผมก็จะทำได้โปรด อย่าชอบคนอื่นได้โปรด ชอบผม รักผมนะพี่พาย Nice to him. Can't you see he's breaking? I know. Yeah, you can't. You can, and I think you know what you need to do, but นี่เหรอครับ คนที่บอกว่าสนุกกับการปราบคนเจ้าชู้อย่างพี่ แล้วตอนที่สกายเขียนเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ย สกายเล่นละครใช่ไหมครับ สกายรู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าพี่จะหากุญแจไขเข้ามาอ่านสมุดเล่มนี้ no, I don't think. Part of him, maybe, แม้แต่สมุดเล่มนี้ unsubconsciously. เนี่ย ก็มีแต่คำโกหกเหรอครับ What are you gonna do? มองหน้าพี่ มองตาพี่ Gonna do? มันไม่แฟร์แล้วใช่ไหมครับ ต้องให้สกายพูดก่อน ได้ พี่ไม่ชอบสกายแล้ว เพราะพี่รักสกาย พี่ไม่ได้แค่ชอบ พี่รักสกายนะ แล้วสกายล่ะ Can you break it? Can you do it? ผมรักพี่พายผมรักพี่พายผมรักพี่พายรักมากๆเลย And now he's gonna cry for a few hours. นะครับจะได้บอกพี่แล้วนะไม่เป็นไรนะครับ ผมรักพี่พายผมรักพี่พายมากๆอย่าทิ้งผมไปไหนนะอยู่กับผมนะอย่าทิ้งไปนะ ตกลงสกายเข้าใจพี่ผิดเพราะเห็นพี่กอบคนในงานปาร์ตี้เหรอครับ At least he was honest. เอาจริงๆนะ วันนั้นพี่จำได้ว่าพี่ตอบตัดรำคาญไป แต่ใจจริงๆอ่ะพี่อยากกลับมาที่รถจะแย่ ตอนนี้มีแค่สกายคนเดียวนะครับ พี่พาย แล้ว ผมต้องทำยังไงอ่ะ พี่ถึงจะชอบผม รักผม แล้วก็ไม่เบื่อผมอ่ะ เป็นสกายอย่างที่สกายเป็น แค่นี้พี่ก็ไปไหนไม่รอดแล้วครับ จริงนะ จริงครับ แค่นี้พี่ก็หลงจะแย่อยู่แล้วคุณพี่อยากรู้เหมือนกันว่าสกายไปเอาความคิดที่ว่าสักวันหนึ่งพี่จะเบื่อสกายมาจากไหน แฟนเก่าผมเอง ตอนนั้นผมจำกับเขาไม่ดี สิ่งที่ผมจำเนี่ยขึ้นใจเลยอะคือเขาบอกกับเพื่อนว่าเขาเบื่อผมแล้ว คนอย่างผมมันน่าเบื่อ เหมือนของที่พัง Well, ไป he แล้วอะ made you broken, from what I can เขา see. พยายามยัดเยียดอะไรหลาย ๆ อย่างให้กับผม บอกให้ผมเป็นเด็กดี ให้เชื่อฟังคำสั่ง แต่พอผมขัดขืนอ่ะ เขาก็เบื่อ เอาไว้วันที่สกายพร้อมค่อยเล่าก็ได้นะครับ ผมขอโทษ
กายมองตาพี่สิพี่เหมือนคนแบบนั้นไหม ผมมองไม่เห็นอะไรเลยอะเพราะความรักทำให้ผมตาบอด งั้นพี่ก็คงตาบอดถาวรแล้วล่ะครับ เราก็เรียนไม่เหรอครับหึ งั้นเราก็ตาบอดคู่ ก็ถือไม้เท้าคู่ นี่มึงกับพี่พาย เป็นแฟนกันแล้วเหร Yeah. อ นี่เลนเดาไม่ออกเหรอ ใคร พี่พายแต่อย่าง จริงเหรอวะไอ้กาย พี่พายว่าไง เคยมีคนบอกพี่เป็นคนไม่ได้เลยอะเยอะแยะเลยว่ะ ไอเลน อย่าว่าแฟนกู กูไม่ช Yeah, อบ he's the only one. ไม่เย็นแล้ว He's the only one who can call him shameless. ตามสบายนะกาย เร็วลุก มองอะไร มองคนน่ารักไงครับ ปกป้องพี่ด้วย แล้วถ้าเกิดผมไม่ปกป้องแฟนตัวเองอะจะให้ไปปกป้องใครครับ งั้นพี่จูบได้ไหม ที่ห้องได้ไหมล่ะ ผมขอโทษที่รักพี่ไปแล้วอะ Okay, so that was Love in the Air episode 12. And yeah, Sky Walls is finally crumbling and it's gonna be a hard journey. I don't think we were gonna see that emotional starting to heal from trauma journey next episode, because that is not fun to watch in Dramaland. It takes hours of, therapy and talking and self-reflecting and having a partner that knows that sometimes you're just triggered and understanding why. So I don't think they will show us that. They will probably show us other drama things, or it might be fluffy episodes, but no, because they have the special episode and we still haven't resolved the whole ex issues and that thing with at the party where that guy called his ex. We know something is gonna happen next episode and it's not gonna be pretty, and it's probably in the beginning, and then we get the fluffy things in the end that leads up to the special episode. But yeah, so in Rain's and Payu's story, we got the twins, and now we got... I can't remember what his character was called, except that he was called like a lion. What's the Thai word for lion? Anyway, the brother of the main couple. Yeah. He was in a secondary couple with another person. We are getting their series, hopefully. It's called Don't Only Say Yes or something like that, or yeah. I hope we're getting it still. I know we were supposed to get a series about the twins, but
every promotional thing about that series is gone. Like, it was announced and they put it out there and they said the name. And they did some kind of poster and said who was gonna be in it, I think, which character, like, the twins were gonna have partners, and they announced that. Because they announced that and didn't announce the follow-up story to Don't Say No, when people were like, oh my god, they're not. So she kind of was forced to say that, yes, we are also planning. And, or was it Love in the Air they announced? I can't remember. I think they announced like Love in the Air and the twin story, and then everybody freaked out because she didn't announce the follow-up story to Don't Say No. So she did that as well. But now every promotional picture is, and stuff about the twin story, it's gone. So I'm guessing they might start filming Only Say Yes or whatever it was called first. But anyway, that's a side note. I just thought of it because he was in this at the party. Seems still single though, so we know. I feel like this story then happens in the time frame where in between Don't Say No's finale episode and Don't Say No special episode, because there was like a 3-year gap there or something like that, or yeah, there were a few years gap, if I remember correctly, where the finale of Don't Say No ended and this, or the special episode was. So I feel like this series is in that time frame, that 3 years gap. That's where this series fits in. If we're gonna watch them in, the actual time frame order, not the order they were recorded. I always said that if I hadn't watched like Love by Chance and Tarn Type and Don't Say No before I started my channel, I would have loved to watch them not in the order they were recorded, but in the order they are actually, timeline wise, because that would have been cool. And I don't know a single reactor who has done it. Usually you start with the order they are recorded rather than, or popularity, rather than a timeline. And that would have been cool. But I've watched like Love by Chance 2 times. I watched Love by Chance season 2 1 time. I watched Tarn Type around 4 times. I watched Tarn Type 7 years later 1 time. I watched Don't Say No 1.5 times before I had this channel. So I feel like, you wouldn't get a new reaction from me. You would get my already very colored reaction. I'm not even sure if you were interested in that. And it wouldn't be the timeline reaction because we started this first. And this is, as I said, in between the special episode probably. So yeah. But if you want to start a reaction channel, that's a pro tip. Do that if you haven't watched those series. But then again, you're here, so you probably have. Anyway, sideline again. I liked this episode. I really liked it. It was a heavy episode. But I'm happy that he broke down his wall and that he pushed. Could it been done in another way, in a more humane way? Probably, but as I said, sometimes you just need someone who actually just sees through you and barge through that freaking brick wall and make it go away. Sometimes that is the only answer. And sometimes that is a partner. Sometimes that is a therapist. Sometimes, I don't know, parent maybe. But you need someone in your life needs to do that for you because you are not going to do it.
you are too busy putting that wall up and making sure it's steady and putting up like, you know, a wall behind it and safety measures, and yeah, you are not gonna do it. So I'm happy about that. It was nice. I hope he talks about it. I'm guessing he probably just gonna show rather than talk, but you know, yeah. Anyway, that was it. I will talk to you next time. Bye.